laj tej hab noj fawm tej ces peb noj mov ntawm no na. Peb cov kwv tij phooj ywg tuaj mus ua si nyob rau Thiaj Me na, yog tias tuaj mus koom tij Pov Hwm lub ngas thiab. Lub sij hawm no peb tab tom sawv kev tuaj dhau kiag rau ntawm daj rau tim ntej tim no na. Lub sij hawm no peb tab tom yuav mus koom xws li tij Pov Hwm lawv lub concert los yog tias ib qho chaw koom txoos na. Peb sawv daws kuj sib coj tuaj ob peb leeg. Ntawm no yog peb pab pawg na, peb sawv daws nyob rau teb chaws Xoo Khoom peb Hmoob Nplog na, kuj tau tuaj koom nyob rau. Ntawm no yog peb pab pawg sawv daws tau tuaj. No kuj yog ib qho lom zem kawg kiag na, tus noj mov los kuj tseem noj mov tas zog, ho tus tham los kuj tseem tham tas zog thiab na. บ้านบ่มีฮ่ม บ้านไม่มีร่มตัวน่ะ Lub sij hawm no peb tab tom nqis mus rau ntawm lub zos Khej Me. Tab tom yog 4 teev tsaus ntuj, ntuj yuav sib pab sia. Kev mas zoo tas zog li tiam sis mas qeej nkas xwb. Kev zoo kawg nkaus tiam sis mas pob tw yeej tsaus tsis. Nej saib xws li daim paib จังหวัด อำเภอ ua tsis yog sav, ขอนแก่น. Tam sim no txog kiag lub zos Khon Kees, ua tsis yog lub zos Khej Me na. อยู่เชียงขวาง ใช่ คือ อันนี้มีต้น มีต้นไม้ ທາງນີ້ມັນມີຢູ່ ໃນຮ້ານນີ້ບໍ່? Peb txhob nyob ze ze no mas, no tsis muaj. นี่ไม่มีร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ໃນຮ້ານก๋วยเตี๋ยว. Xws li peb tuaj lub tsheb no tuaj na tsoom phooj ywg sawv daws, tam sim no peb tuaj txog rau ntawm Khej Me lawm. Lub zos Khej Me nyob rau sab teb Thaib teb na. Ces peb tuaj lub tsheb no tuaj, peb maum lub tsheb no nyob rau sab Noom Qhais tuaj. Peb muaj li xya leej li ntawd. Tawm tib pab tshaib tshaib plab xwb, tuaj ib hnub no tsis tau mov noj li na. Peb tuaj lub sij hawm thaum li 9 moos 40 tsaus ntuj li ntawd. Ces tam sim no yog 4 moos li ntawd, peb tuaj ntev kawg nkaus li tsoom phooj ywg sawv daws. Tuaj txog lub zos Khej Me no kuj yog lub zos uas xis nyob kawg nkaus li na. Sab kawg li. Tuaj qhov muag tho tas, khaub yuag tas li. Hnub no tuaj ib hnub thiab yom? Deb kawg nkaus li. Xws li peb pab no tuaj na, peb pab no tuaj, hnub no tuaj sawv ntxov Noom Qhais tuaj txog rau Khej Noib no. Ces tuaj txog ntua Khej Me. Peb tuaj lub tsheb no tuaj, peb maum lub tsheb no tuaj yog 5000 npaj na. 5000 npaj, 5000 npaj tuaj rau Noom Qhais tuaj txog rau Khej Me 5000 npaj. Siv sij hawm li ib hnub nkaus thiaj li tuaj txog tsoom phooj ywg sawv daws. Kawg deb kawg nkaus. Xws li tam no cov hluas nkauj nyob rau lub zos Khej Me no, hluas nkauj Hmoob nyob rau lub zos Khej Me, tab tom ua li las thaij duab zoo nkauj rhib nyob rau sab tom no. Xws li cov no cov peb. Cov peb ua movie na. Peb tuaj zaum no peb tuaj mus koom lawv ib lub koom txoos los yog kev sib tham txog kev ua movie, kev yees duab movie ib puas tsav yam li ntawd. Nej twb tshem txij txij hauv tej tsheb los tas los? Tshem ub tshem no tsheb los los? Xws li lub tsheb no yog lub peb, lub tsheb no lub peb maum tuaj na, peb maum tuaj 5000 npaj. tuaj sab Noom Qhais tuaj txog rau Khej Me. Ces peb maum tuaj yog 5000 npaj ces nws yuav rov qab mus na. Tso peb tuaj txog xwb ces nws yuav rov qab mus. Ces peb tshaib plab peb yuav mus noj mov nyob rau lub hab na has na. Coj peb sawv daws mus na. Muaj ib txhia neeg dim zis mus tso na. Khej Me nyob rau tim no lawm, ib koom saib li tsoom phooj ywg sawv daws. Lawv nyob ploj rau tim cov hluas ntoo, yog nyob rau tim no lawm. Ib pliag zoj mam coj nej saib txog lub zos Khej Me na, ib tsoom kwv tij phooj ywg li tsoom saib sawv daws. Peb tuaj txoj kev sab tom no tuaj na, nyob rau sab teb chaws Thaib no, hais txog kev tsheb mus los zoo kawg nkaus li lawm. Vaj tsev puas tsav yam kuj yog zoo kawg nkaus li thiab. Saib tej nroj tsuag no lawv kuj zoo kawg nkaus li thiab. Peb Hmoob nyob rau sab teb chaws no kuj yog hais tias muaj vaj muaj tsev nyob nrog luag tej zoo kawg nkaus li tsoom phooj ywg sawv daws. Thawj zaug uas tuaj txog nyob rau lub zos Khej Me na. Xws li zoo li cas ntawd kuv yuav coj peb ib tsoom saib sawv daws, peb ho sib cog mus saib seb lub zos Khej Me no ho zoo li cas. Muab ces noj kom tsau no xwb. Peb tuaj npaum li qhov koj pom no. Peb tuaj npaum li no leej xwb. No yog tag kis no sawv ntxov lawm, peb cov nab loob nab xab dees, peb yuav sawv, peb yuav tawm mus noj tshais, peb so saum cov hoob saum no na. Cov hoob saum no ces ib co so sab hauv, ib co pw sab hauv, ib co pw sab saud. Cov tom no yog cov neeg ej nyob rau Thaib ntawm no, lawv tuaj loob pheej nyob rau lub ngas no thiab. Nce pais. Tej lub sij hawm ces thaum yus tseem me ces yeej ntawd na. Ces koj mam hnov dheev ces thaum ntawd koj twb tso lawm me. Tsoom phooj ywg sawv daws, xws li ntawm no peb cov das las nyob rau sab Suav teb tuaj, kuv coj peb sawv daws sib coj mus nug saib li cas na. Nyob zoo. Thov txim ntau, koj nyob rau qhov twg tuaj ne? Nyob rau sab Suav teb tuaj yom? Npe hu li cas thiab yog xeem dab tsi? Los, li ntawd zoo siab ntau tau paub koj na los. Nyob zoo rau koj thiab. Hais, npe hu li cas? Leej Lis los. Zoo siab tau paub koj thiab. Kuv kuj yog Hmoob Lis ib yam nkaus thiab. Nyob rau sab Suav teb tuaj yom? Ok, ua li ntawd zoo siab tau paub koj. Nyob zoo. Hais lus Hmoob tau zoo heev li yom? Zoo siab ntau thiab tau ntsib koj yog, thov txim ntau, npe hu li cas na? Hu Tshaj na yom? Ua li ntawd zoo siab tau paub koj nyob rau hnub no thiab. Ua li ntawd hais nyob zoo rau nej sawv daws. Yog me nyuam Hmoob yom? Ib tsoom phooj ywg saib mas thiab tshua sawv daws na, xws li tam sim no cov tub ntxhais ua movie peb sawv daws tab tom yuav npaj noj mov na. Tab tom yuav npaj noj mov xws li cov no puav leej yog tuaj Suav teb tuaj. Peb cov tub ntxhais ua movie no xws li nej sawv daws yeej tau pom tuaj pom dhau los lawm. No ib tug phej nyob rau sab teb chaws Suav na. Ces tab tom yuav noj mov na. Hello everybody. I'm very glad to be here at the Hmong Asian Film and Music Festival. Oh, mej nug puas paub os? Oh, no, no English, no. Oh, no English, no English. Okay, okay, okay. 大家好，今天很開心來到泰國，就參加我們這個苗族的電影節。 Oh, mej puas paub os? Oh, tsis paub hab no, puas tsis paub no? Tsis paub los? Oh, hais lus Hmoob xwb los? Thaum lub suab npog teg mas. Kuv xav tias hais lus Mis Kas xwb es, tom qab ces nej hais tias tsis paub lus Mis Kas ces kuv xav tias hais lus Suav, tsis paub hais tias yuav hais lus Hmoob xwb. Yog li ntawd mej paub lawm los? Tus phij ntawm nuav nwg tuaj teb chaws Suav tuaj. Yog li ntawd hnub no nwg kuj zoo sab, peb kuj zoo sab txais tos koj hab. Kuv lub npe hu ua Chad, tiag tiag kuv yog tuaj Mis Kas tuaj tab sis mas thaum no ces kuv yuav nyob Suav teb ua hauj lwm. Kuv mus nyob Suav teb ces ua ib qho hauj lwm ces yog nrog Hmoob nyob, vim Suav teb yeej muaj Hmoob ntau heev. Thiab kuv yog pab txhawb cov Hmoob nyob Suav teb ua yeeb yaj kiab ua movie, thiab vim kuv cia siab hais tias Hmoob txawm yog nyob Thaib teb los Mis Kas teb los Nplog teb los Suav teb ces kom sawv daws txhua leej txhua tus ua movie kom tom ntej no yim ua yim zoo yim ua yim sai. Yim ua yim zoo no puas kuj muaj cov txheeb nqaa. Thov kom peb txhua leej txhua tus muaj lub suab npuaj teg txais tos nws hab mas. Ua tsaug ntau. Txuas ntxiv ntawm no yog kuv kuj zoo sab kws hnub no mej tuaj pab txhawb nqa peb lub ngas mab has kam phaj phas yoos hab doos ris no na yom. Yog li ntawd, kom wm, peb yuav caw, peb yuav lug pawm ngas peb lub ngas ntawm no na yom. Kom wm thov caw peb kha nab จากสถานีวิทยุชนเผ่า รวมทั้งผู้ให้ภาพแล้วก็เสียงด้วยนะคะ รวมทั้งนางเอกพระเอกค่ะ Cov ntxhais hu nkauj พระเอกนางเอก mej suav dlawg nce lug rau saum ves thi no kom taag na yom. เรียนเชิญด้วยค่ะ Nej sawv daws cov nab ej phab ej cov hu nkauj thov เรียนเชิญคณะกรรมการแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยนะคะ Saib kom lawv plag rau na. Ua ntej peb yuav lug muab kev lom zem rau mej, peb kuj yuav tau lug qheb peb lub ngas ntawm nuav ua ntej na hom. Yog li ntawd mej sab ntev no leej twg kws tseem Teeb tom tuaj los mej kuj maaj tuaj rau daim naj ves thi ntawm nuav yom. Thaib teb na, ntawm no na, ntawm no yog lawv ua concert nyob rau qhov no. ไหม ไหม มาถ่ายใกล้ๆ ตรงนี้ 我觉得我还是穿鞋子吧。 จัดงานในครั้งนี้นะคะ เรียนเชิญค่ะ ใกล้ๆ หน่อยเนาะ ได้ ก็เราว่าเนี่ย คณะผู้จัดมา อยู่หลังนายกเลย ยาวเลย มา จะได้เห็นภาพ Nej mus sawv lias kom peb thaij duab kom phau coob coob. Sawv lias xov ob sab tuaj mas. Sawv lias li os, tshaj ntawd no. Sawv lias. Cov kwv tuaj tim Nplog tuaj na. Sawv pem hab. Ok. Los sawv, peb yuav thaij video. Muaj tus puav uas tuaj Suav teb tuaj, cov phooj ywg tuaj Suav teb tuaj uas tsis paub lus Thaib, yuav hais lus Thaib. ครับ เมื่อกี้ผมก็ขอโทษที่ตัดผมต้องใช้ภาษาไทยนะครับ ก็กราบเรียนท่านดอกเตอร์อดิศักดิ์นะครับ โพธิธรรม ซึ่งเป็นประธานวัฒนธรรม แล้วก็ทางคณะผู้ติดตามทุกท่าน แล้วก็ทางคณะผู้นะครับ ต้องกราบเรียนว่าเข็กน้อยเป็นชุมชนชาวไทยเชื้อสายม้งที่อยู่เยอะที่สุดในประเทศไทย เราอยู่ที่นี่ตั้งแต่ 2475 ครับ ปัจจุบันก็เมื่อกี้ที่ แล้วก็ถ้าจะพูดไปก็คือเข็กน้อยนี่เป็นศูนย์รวมของคนม้งในอาเซียน เพราะว่าม้งเยอะที่สุดที่ประเทศจีน อยู่ที่ประเทศจีน ส่วนทางอาเซียนเนี่ย ที่ป่าในช่วงก็ได้พูดซาปา แล้วก็ที่ลาวก็เชียงขวางนะครับ ลาวก็เชียงขวาง อเมริกาก็แถวตรงก่อน แล้วที่นี่จะกลายเป็นศูนย์กลาง เพราะฉะนั้นจะมาลงที่เข็กน้อย โดยที่ไม่ว่าจะเป็นดาราลาว หรือจะเป็นดาราอเมริกาบางคนก็จะมาแสดงหนังที่นี่นะครับ เพราะว่าที่อเมริกาแม้จะม้งเยอะกว่าที่นี่ แต่ว่าที่อเมริกาบรรยากาศต่างๆ ก็จะต่างจากที่พอเป็นม้งนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมารวมตัวที่ หรือแม้แต่เพลงต่างๆ ซึ่งเพลงนะครับ ติดก็ส่วนหนึ่งก็มาที่นี่นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ทางคณะผู้จัด โดยเฉพาะทางวิทยุชุมชน ก็ได้จัดเพื่อเป็น เรียกว่าภาพยนตร์ม้งอาเซียน แล้วก็ดนตรีอาเซียน ม้งอาเซียน จัดที่นี่ ก็ถือเป็นโอกาสดีที่ท่านได้มาให้เกียรติ ให้เกียรติมาชม จริงๆ แล้วถ้าบรรยากาศไม่เป็นแบบนี้ ถ้าฝนไม่ตกนะครับ ผมเชื่อแน่นอนว่าคนจะเต็มสนาม แต่ว่าเชื่อว่าพรุ่งนี้ไปถ้าฝนหยุดคนก็จะเยอะนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติแล้วก็สนับสนุนนะครับ สนับสนุน เพราะว่าถ้าอาศัยพวกเราซึ่งเป็นคนเข็กน้อย ที่เป็นคนม้ง ศักยภาพเราหลายๆ เรื่อง เราก็ยังไปไม่ถึงนะครับ เราก็ยังไปไม่ถึง เพราะฉะนั้นก็ยังต้องอาศัยท่าน แล้วก็ทุกๆ ท่านนะฮะ สื่อมวลชนทั้งหลายที่ช่วยโปรโมท และรวมทั้งทางเจ้าหน้าที่ที่เป็นทหารที่ก็ขอบคุณมากที่มาที่นี่ แล้วก็สนับสนุนพวกเราทุกอย่างนะครับ คิดว่าถึงเวลาก็จะให้ท่านประธานนะครับ ได้ให้โอวาทแล้วก็เปิดงานมหกรรมหนังม้งอาเซียนนะครับ ให้กับพวกเราที่นี่นะครับ เชิญครับ เอา พูดแปลภาษาไทยด้วย ใจเย็นเลย ผมพูดไปเรื่อยๆ ถามด้วย ไม่ต้องแปลนะ แปลของผม ผมแปล โอเค ครับ ก็เรียนท่านนายก อบต. เข็กน้อยนะครับ ท่านคณะกรรมการจัดงานมหกรรมภาพยนตร์อาเซียนนะครับ ภาพยนตร์ม้งอาเซียน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงมากเลยที่ท่านให้เกียรติเชิญให้ผมมาร่วมงาน แล้วก็ให้มากล่าวเปิดงานด้วย ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ที่ฝนตกเนี่ย มันหมายถึงความชุ่มเย็น หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ในการทำมาหากินของเรานะครับ ก็รู้สึกประทับใจ ก่อนอื่นก็อยากจะบอกว่าผมเป็นคนที่สนใจเรื่องวัฒนธรรมชาวม้งครับ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ลึกซึ้ง แต่ก็ชอบอ่าน ชอบไปค้นคว้า ก็มีความภาคภูมิใจที่รู้ว่าประวัติศาสตร์ของชนชาติม้งเนี่ย ย้อนหลังไปถึง 5,000 ปีนะครับ เป็นประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ เป็นชนชาติที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ เป็นชนชาติที่รบเก่ง ขยันนะฮะ แล้วก็ฉลาดจนเป็นที่เลื่องลือในประวัติศาสตร์มานะครับ เป็นที่เกรงกลัวของชนชาติฮั่นในประเทศจีน ถึงขนาดว่าเมื่อรบชนะชาวม้งแล้วเนี่ย ชาวฮั่นเนี่ยไม่ยอมให้ม้งรวมตัวกัน เพราะกลัว กลัวม้งเนี่ยจะกลับมายิ่งใหญ่เหมือนเดิม จึงได้ต้องกระจายไปอยู่ต่างประเทศ ผมภาคภูมิใจที่ได้มาอยู่ร่วมแผ่นดินเดียวกันกับพี่น้องชาวม้งเข็กน้อย หรือแม้กระทั่งทับหนกนะครับ ในจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งถือว่าเป็นจังหวัดที่มีคนหลายชาติพันธุ์ คนหลายเชื้อชาตินะครับ มาอยู่รวมกันอย่างมีความสุข อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ผมภาคภูมิใจ แล้วก็ทุกปีที่มีงานปีใหม่ของบ้านเข็กน้อยเนี่ย ผมก็จะมาร่วมงานทุกปีนะครับ มีปีที่แล้วไม่ได้มา เพราะว่าติดภารกิจนะครับ ดังนั้นก็มาทุกปี อันนี้ก็อยากจะเห็นความเป็นปึกแผ่น ความสมัครสมานสามัคคี อยากให้พี่น้องชาวม้ง อยากจะสื่อสารให้ทุกคนได้กลับมาภาคภูมิใจนะครับ ในรากเหง้าตัวตนที่แท้จริงของเรานะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจจริงๆ ถ้าทุกคนได้ศึกษานะครับ จะได้เห็นว่าโลกเรามันเปลี่ยนไป แต่ม้งของเราเนี่ยยังจับมือกันบ้างนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ชาติไหน เราก็ต้องมาร่วมกันนะครับ ในอนาคตเนี่ย อย่างที่ผมเคยเรียนกับท่านนายกไว้ว่าอยากจะทำหมู่บ้านจำลองของชาวม้งที่เข็กน้อยเนี่ยนะ ในอนาคตอาจจะเป็นฉากในการถ่ายทำภาพยนตร์ในประวัติศาสตร์ของชนชาติเราก็ได้นะครับ ซึ่งผมก็ดูแลเรื่องงบประมาณยุทธศาสตร์ของจังหวัดอยู่ ก็สามารถจะดึงงบประมาณมาช่วยได้นะครับ สำหรับเรื่องภาพยนตร์นั้น ภาพยนตร์เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่แค่ความบันเทิงอย่างเดียว มันเป็นบันทึกประวัติศาสตร์ด้วยนะ ถึงแม้เรื่องราวจะไม่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ แต่มันบันทึกภาษา บันทึกคติ บันทึกทัศนคติ บันทึกความคิดความอ่านของคนชาวม้งเนี่ย ฉะนั้นภาพยนตร์ม้งเนี่ยมีค่ามหาศาลนะครับ อยากจะให้ช่วยกันรักษา ช่วยกันทำ ช่วยกันต่อเนื่องไปนะ เพราะมันเป็นบันทึกประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็เป็นการรักษาอยู่โดยใช้ภาพยนตร์เนี่ยเป็นสื่อในการรักษาวัฒนธรรมของเรานะครับ เพราะฉะนั้นยินดีและสนับสนุนทุกอย่าง ที่อยากจะบอกไว้นะครับ เดี๋ยวท่านที่วิทยุชุมชนพยายามจัดต่อเนื่องกัน เพราะเป็นครั้งแรกในประเทศไทย และเห็นว่าเป็นสิ่งที่ดี เป็นธีมที่ใช้ได้ทีเดียวเลยนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องค่อยๆขยับไป และในอนาคตเนี่ยจะของบจากทางจังหวัดมาช่วยสนับสนุนงานด้วยนะครับ แต่ว่าต้องทำให้เห็นก่อนนะว่าเราทำยังไง มีคนเข้ามาหลายชาติมาช่วยกันมาอะไรต่างๆ เหมือนอย่างงานประเพณีต่างๆในเพชรบูรณ์ เราก็ได้เงินมาสนับสนุนนะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเป็นปีที่ 2 ปีที่ 3 นะครับ มีรูปร่างมา แล้วก็ผมก็จะเชิญผู้หลักผู้ใหญ่มาร่วมงานนะ แล้วก็ได้ให้เงินมาสนับสนุนด้วยนะครับ ก็เป็นการโปรโมทจังหวัดเรา โปรโมทบ้านเราด้วยนะครับ สุดท้ายก็ขอย้ำอีกครั้งนะ พวกเราทุกคนที่มาเนี่ยรู้สึกภาคภูมิใจนะครับ ที่เราได้มาอยู่ร่วมแผ่นดินเดียวกันกับพี่น้องชาวม้งเข็กน้อยหรือทับเบิกนะครับ ก็ถือว่าเป็นดอกไม้ที่หลากสี ทำให้บ้านของเราน่าอยู่ มีสีสันขึ้นมานะครับ ก็พร้อมที่จะสนับสนุนอย่างนะครับ ก็ขอชื่นชมคณะกรรมการนะครับ ในการจัดงานครั้งนี้ ขอขอบคุณทุกคนที่มาจากหลายๆแห่งมาร่วมงานกันนะครับ ก็ขอให้ทุกคนประสบความสุขสวัสดีนะครับ วันนี้ก็ได้เวลาอันเป็นมงคลนะครับ ผมก็ขอเปิดงานมหกรรมนะครับ ขอทุกคนประสบความสุขสวัสดีครับ ก็ขอขอบคุณท่าน ดร.วิสัย โฆษิตานนท์นะคะ และ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ และคณะผู้จัดการนะคะ ที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้มาเปิดงาน งานมหกรรมภาพยนตร์และดนตรีม้งอาเซียนของเรานะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ค่ะ จากนี้ไปก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะ ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีด้วยกัน ทหารขึ้นเลยครับ ทหาร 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 ทหารแล้ว ข้าพระพุทธเจ้า เรามาดูแลศิลกา พระภูมิบาลบุญญาธิเดช เอกบรมจักรินทร์ พระสยามินทร์ พระยศยิ่งยง เย็นศิลาของพระบิดา บุญพระคุณรักษา ปวงประชาเป็นสุขสันต์ ขอบรรดาพระประสงค์ใด จงสถิตดังวังพฤหฤทัย ดุจจะถวายชัย ชัยโย เรียนเชิญคุณนายคุณาวุฒิ แซ่เฮนะคะ มามอบของที่ระลึกให้กับท่านดอกเตอร์วิสัย ทีละคน ครับ ค่ะ จากนี้ก็จะขอถ่ายรูป นี่ เดี๋ยวผมทำไง มันไม่เห็นป้ายนี้เลย ไม่ใช่ ผมไม่เห็น เอาอย่างนี้ได้ไหม เอามุมแล้วก็เย็นๆ ไป เย็นๆ ไป ปากฉลาม ปากฉลาม ขึ้นลงคนตรงนี้ดีกว่า ฉลาม ปากฉลามเลย เดี๋ยว ตัววีครับ ตัววี ตัววายเป็นไง เป็นตัววีอยู่ครับ ตัววายไม่เอา นี่มันหยอกที่ใครรู้ว่าข่าวสาร นี่มันหยอกเขาเลย นี่จริงเหรอ ดารา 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 ดารามาจากจีนแล้ว เคยหยอกเขาเหมือนกัน ใช่ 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 กล้องนี้นะครับ มองกล้องนี้นะครับ กล้องนี้นะฮะ หนึ่ง สอง พร้อมนะคะ ห Xws li tam sim no na tsoom phooj ywg sawv daws, no yog cov phab ek dala xab dees Hmoob uas peb cov movie Hmoob sawv daws ib txwm saib dhau los lawm. Xws li muaj hnub no kuj tuaj ntsib tus tub npua tooj thiab cov nav xab dees nyob rau sab Suav teb, kuj yog tuaj ob peb leeg thiab, mas coob kawg nkaus li na. Lom zem kawg nkaus li nyob rau hmo no ntuj txhob los nag no, lom zem tshaj qhov no ntxiv na. Xws li tus no Hmoob Asian Film and Music Festival. Xws li ntawm no, peb tus hluas nkauj Hmoob Suav nyob rau sab teb chaws Suav tuaj koom thiab, nrog npua tooj thiab na. Peb tus phab ek npua tooj, lom zem kawg li. Tau ces siab siab. Peb tus phab ek, Hais nrov zog me me soj, koj lub npe hu li cas? Tig kiag tuaj mas. Es koj lub xeem yog xeem dab tsi os? Me ntxhais uas hluas nkauj Hmoob Suav na, nws yog ib tug ntxhais hu nkauj thiab ib tug nas ej Hmoob Suav. Lawv nyob lub zos hu ua li cas no kuv tsis paub. Zoo heev na, kuv los qog tsis tau li thiab, cuag nkaus li uas yus tsis tau txawj hais lus li na. Tab sis mas tsis paub tias nws muaj pes tsawg xyoo, koj muaj pes tsawg xyoo? Tawm, lub tawm kuv tsis xav, lub tawm ces txhob hais yom. Ok, yog li ntawd ces zoo heev. Tab sis mas tseem tsis tau muaj qhov yawg as. Koj muaj los? Muaj pes tsawg tus me ab lawm os? Tsis tau muaj los? Es koj tus txij nkawm ne nws kuj tuaj thiab pob? Los zoo siab ntau na. Peb tau sib ntsib sib pom lawm, hnub nej tuaj txog Thaib teb Thaib Kuj no ces los mus nrhiav peb thiab os na. Peb thiaj tau coj nej mus noj mov thiab thiaj tsis tshaib plab na. Ua tsaug ntau os na. Nyob zoo, ntawm no yog uas peb lub npe, peb Pab Pawg Video Production, yog tuaj sab teb chaws Nplog tuaj na. Zoo siab tuaj ntsib os cov kwv tij Hmoob, cov niam cov txiv tag nrho, tus loj tus yau nyob rau sab teb chaws Thaib, tshwj xeeb yog lub zos Khej Me no. Zoo siab tuaj ntsib nej na. Ntawm no yog peb yuav tuaj tso peb zaj movie muaj lub npe tias Teev Ntshav Hlub. Tej zaum ib txhia twb tau pom thiab tau saib dhau los lawm. Nyob rau zaj movie no ces kuv yog Mis Muas, tej zaum nej coob leej ntau tus kuj tau hnov thiab tau pom nyob rau hauv YouTube lawm thiab. Kuv kuj yog ib tug hais dab neeg nyob rau hauv ces kuv muab kuv cov dab neeg coj los ua movie. Kuv yog tus director thiab kuv kuj yog ib tug txiav txiav movie los yog ua visual effect nrog rau thaij tib si thiab. Ces nyob rau zaj movie no kuv yog tus director. Tiam sis zoo siab na, kuj tsis yog tias peb Hmoob Nplog xwb. Zaj movie Teev Ntshav Hlub no yog zoo siab tshaj plaws rau tus tij laug Tswb Yaj nyob rau hauv zos Khej Me no. Nws yog ib tug director tuaj sab teb chaws Thaib no, yog kuv ua tus caw tuaj nrog peb ua zaj movie Teev Ntshav Hlub. Nws tuaj ua director nyob rau hauv peb zaj movie thiab, ces nws yog tus tshwj xeeb nyob rau zaj movie no, thiaj li nco ntsoov coj tuaj xais rau peb sawv daws tau saib na. Ntawm no yog uas tus sawv ntawm kuv ib sab no yog tus phej nyob rau zaj movie Teev Ntshav Hlub. Yog li cia rau nws hais ob peb lo rau nej hais tias nws zoo siab li cas thiab nws ho muaj kev xav li cas txog ntawm zaj movie. Rov qab hais nyob zoo dua ib zaug ntxiv. Nyob rau peb zaj movie Teev Ntshav Hlub no ces kuv Suav Cev yog tus phab ej nyob rau zaj movie no, txawm tias nws twb tsis li, tsis cob xub, tsis zoo nraug, tsis loj tsis siab los ib qho uas hnub no kuv xav kom nej sawv daws pab nrog peb saib peb zaj movie thiab nej nyob coob coob li no xwb ces ua rau peb twb maj maj lawm, peb twb xav xav xais peb zaj nees rau nej sawv daws tau saib lawm thiab. Ces zoo siab ntau thiab thov ua tsaug ntau ua ntej nej tseem tuaj koom nyob rau peb lub ngas nyob rau hmo no thiab. Ces kuv lub npe kuv rov qab qhia dua, kuv yog Tub Zeb xeem Vwj nyob rau teb chaws Los Tsuas. Ces txuas ntxiv no peb ntsib nrog cov peb team ngas no cov kom lawv nej nam lawv tus kheej rau nej tau paub thiab. Hais nyob zoo rau sawv daws thiab. Ntawm no kuv yog Vaj Tsab xeem Lis nyob rau sab teb chaws Los Tsuas thiab na. Es zoo siab ntau tuaj pom nej txhua leej txhua tus thiab zoo siab ntau hais tias tsoom niam tsoom txiv sawv daws txhua leej txhua tus ho tuaj koom kev lom zem los yog hais tias tuaj nrog peb saib peb cov movie thiab. Zoo siab tau pom nej txhua leej txhua tus thiab tau ntsib nej txhua leej txhua tus, hais nyob zoo rau nej txhua ntxiv thiab. Nyob zoo yog peb kuj ua tau ib daim nam Teev Ntshav Hlub coj tuaj tso rau ntawm no yom. Nyob rau hauv kuv kuj yog ib tug tsus nyob rau hauv zaj nam Teev Ntshav Hlub thiab na. Kuv lub npe hu ua Lauj Muas Vwj nyob rau xeev Khuam tuaj thiab. Ces kuv tsis muaj tsi kuv tham no xwb. Foom tag nrho rau saum cov nyob nram ko los kom ntsib kev noj qab nyob zoo na, cov niam cov txiv los cov me nyuam tuaj saib peb hmo no thiab kom ntsib kev noj qab nyob zoo thiab nrog rau lub xyoo tshiab 2018 no thiab kom lwm niaj lwm zaus peb tau tuaj los kom ntsib nej ntsej muag luag ntxhi thiab tshwj khib khiv li no xwb na. Kuv muaj lus li no xwb. Nyob zoo rau ib tsoom niam kwv tij neej tsa sawv daws. Kuv lub npe ua Xaiv Vij Xej, nyob sab Los Tsuas. Yog li ntawd ces peb sib cog los ntsib rau peb tus muam no nws yuav hais peb lo lus ua ntej peb tso peb zaj nam rau nej saib. Thov lub suab puab tej tso puab mas. Ua tsaug ntau. Kev sib hlub yeej mob lub siab, tus yus hlub yus yeej nco khuam tau siab, tiam sis kuv qhia rau koj tias kuv nco koj tsuas yog yav tag, txog hnub no kuv tsis hlub koj lawm os. Qhia rau koj tias kuv tsis hlub koj lawm, yav tag los koj ua kuv lub siab mob, kuv rub koj, koj tsuas kuv ua tiav tseg. Koj hais tias kom kuv mus ua koj dej ntawm koj, koj tsis nco tsis hlub kuv lawm os. Kuv txaj tiag koj txoj caij sib, kuv siab hloov cuag cov yus dua tshiab. Txij kuv tau yaim kuv, kuv yeej xav tias koj tawm, txawm qhov los tsis muaj li. Meem ntau mus yog koj rov qab mus, yeej meem mus hlo koj tus cwj pwm. Zoo siab mloog txhua yam uas yav tag koj kawm koj lub neej, koj ntev thiab sab ntuj nrig. Hais tias hu tsis zoo npaum li cas los sawv daws txhob xav li cas thiab na. Rau qhov tias ib txhia kuj tsis yog tias yuav yog nav loob los yog hu nkauj tas li thiab ces no yog ib qho zoo siab tuaj pom nej sawv daws ces pam txog peb rau nej sawv daws tau mloog kev lom zem xwb. Puas muaj neeg nyiam thiab os? Kuv pom ib tug tsa tes. Thov lub suab muaj teg nrov nrov mas. Ib pliag ces nqis kiag ves thi no ces nws pais tsev no, mej tsis muaj teg na yom. Koj tuaj deb tuaj yom, koj mus dawb los? Tsis tshua dawb. Kuv yog Hmoob Ntsuab yom. Kuv has lus Hmoob Ntsuab koj paub, paub los? Yog li ntawd, mej tuaj nuav es nce lug hu nkauj xwb los puas muaj dab tsi yuav tso peb cov nam cov txwv tau saib cov moo nuav? Qhov ntawm no yog ib lub suab nkauj yom, tab sis mas peb tuaj ntawm no peb tsis yog nqa lub suab nkauj xwb, peb tuaj deb deb tuaj ces peb kuj nqa tau ib zaj movie uas yog tsim tawm los ntawm peb ntiag tug peb pab pawg ces peb yuav coj tuaj xais rau nej sawv daws saib thiab. Es sawv daws npaj siab tos, txawm tias zoo thiab tsis zoo los thov npaj siab tos ib pliag nrog peb saib peb zaj movie na. Yog li ntawd mej puas xav saib? Xav no thov lub suab npuaj tes. Koj hnov pom? Yog li ntawd tseem tshuav ib tug yuav lug hu nkauj ho puas yog? Yog li ntawd ua ntej peb yuav saib nam yom. Peb yuav lug ntsib peb cov phooj ywg kws tuaj sab tim ub tuaj hla dlej Nab Khoom tuaj dleb dleb kawg nkaus yom, coj lub suab nkauj kws zoo kawg nkaus coj tuaj pub rau peb Hmoob Khej tau mloog hab. Tsis yog Hmoob Khej xwb no, Hmoob nyob Thaib teb yom. Yog li ntawd no yog tag kis no sawv ntxov peb cov nav loob nav xab dees, peb yuav sawv peb yuav tawm mus noj tshais, peb so saum cov hoob saum no na. Cov hoob saum no ces ib co so sab hauv, cov pw sab hauv, cov pw sab saud. Cov tom no yog cov neeg ej nyob rau Thaib ntawm no, lawv tuaj loob pheej nyob rau lub ngas no thiab. Nce pais. Tej lub sij hawm ces thaum yus tseem me ces yeej ntawd na. Ces koj mam hnov dheev ces thaum ntawd koj twb tso lawm me.